Ini na time te moi Tingsang te ini hajara khan jai thakise. School to moi na, bacha time te moi puribole mon thaka nai. Ini sati khan logote berabo ini aro hajara paile hajara jabo na thakise moi. Hi everyone, my name is Tiabong Sudhir and welcome back to my channel once again. Today we are going to be shooting the life of Sashi, who is a momo stall owner here in Safdarjung, Delhi. And today we are here in the gullies of Humayunpur, Delhi. This is a place where a lot of Northeast people stay here. Many people come here migrating for work, some come here for college, and a lot of people come here for better opportunities. And today we're gonna delve into the life of Sashi, who is a momo stall owner here in Humayunpur. He came all the way from Tuensang, Nagaland, and he has been running this very famous momo stall here in Humayunpur, and we're so excited to delve into his life and also understand how he navigates his life here. I'm also very happy because you guys have showered so much love in the previous videos of where I documented lives of different people, and today I'm here documenting the life of this individual who is a 21-year-old, and we're gonna go into his room right now, and he is currently preparing his momo. And yes, let's go. And also, yes, he's not just making momo, but I know he makes rice biscuits, then chana, then different types of very famous, famous, famous momo. So let's go. So this is a place where a lot of Northeast people stay here. Even I used to stay here before. I know a lot of friends who used to stay here. This place is also not cheap. It's quite expensive. And yeah. So we are finally in his room. Come, let's go. He's preparing the food here. Come. Sashi. So this is Sashi. Say hi to him. Hi. Aro tai Tuensang la ase na? Hi, hi. And then he is making momo. Etia banai ase? Hi, banai ase. Hi, wow. Eko nai na? Hi, eko nai. Yeah. So, banai ase na? Hello, moi la naam tu Sashi ase. Aro moi Delhi te ahi kena 3 years na hoi ase etia tu. Ena kuri na moi Delhi te aha time te tu manu la ghor te, manu la dukan te kam kuri na enaka ahise, ena kuri na restaurant te kam kura piche te moi nijor para momo banabole eni hebi loise. Manu khan bana yate sai kena na. Ena kuri na moi nijor para eni room loi kena eni try kuri sabo koi na, eni moi eni try kuri na sai ase. Ena ase moi la room tu etu ase, eman dangor bi nai. Iman hi ase. Apni tu kiman sal hoise na yate bohi na? Moi 3 years running hobole hoi ase tu na, 3 years. Aro kina aise first yate? First tu Delhi khan, tai khan para loi kena ase. Mi khandan manu na. Tai khan para eni tai khan la dukan te manu bobole nai koi na na. Moi ke loi kena ase. Ena kurina Delhi khan bi dukan bon kurise. Ena kurina upai nai, tai khan dukan bon kura karne moi bi aro manu la dukan te 5-6 months kam kura piche te moi restaurant te jai kena enaka kam kuri kena ena hiki loise momo toh moi manu khan banai yate sai kena ena hiki loise. Ena kurina moi eni try kuri sabo koi na na, moi eni try kuri na sa, etu toh so morom bana moi nijor para eni kam te hiki loise. Delhi te na time te moi Tuensang te eni hajara khan jai thakise. School toh moi na, bacha time te moi puribole mon thaka nai. Eni sati khan logote berabo eni aro hajara paile hajara jabo na thakise moi. Family khan sob bhal hi ase. Time time te kotha kuri thake. Hodai din kotha kuribole napare. Time time te kotha kura time te tai khan bi bhal hi ase nai koi. Huji thaki kena ase, bemar semar ase na nai, etu khan bi huji hoi. Tai khan bi yad kuri thakibo, iman din log kura nai. To, moi yad kura karne, tai khan bi kitia kitia ba call kuri tai khan sati khan. Moi ekjon toh rakhibo, moi laga mon te eni bhabna toh kuri ase, ekla toh napare, moi etu kuribo na, etu ena hoi na, etu karne eni bhal manu ekta sai kena rakhibo. Moi bi na, moi ke help kuribole karne. Aro moi upai nai, kun ahibo, yate humai dibo moi bi. Ene duijon humabole de ni pari ase. Oh, moi upai nai, etu sabi na, moi 1 baji, 2 baji tu uthibo, ena pichete kam tu saman khan kinibole jabo. To time tu enaka hoi jai. Moi yate time, etu momo khan banabole ready kuribole 2 ghanta tu loi. Etu karne moi sob ready kura pichete 6:30, 6 ena yate pahunchi khulibole na. Evening na? Oh, evening te. Kena kobo na, moi bi life te bi toh manu hobole mon ase. Aro moi toh nijor laga jaga te jaile bi eku kam nai, hajira jabole lai ase. Aro nijor ama baba bi nai na. Ena kurina nijor para, etia toh nijor para kamai na khabole la rasta te ase. Etu karne theng hat khan bhal para thakise koile aro bemar semar hua nai koile toh moi toh eni moi nijor karne toh moi eni paribo life karne toh na dukh sukh eni kurina moi eni khabo. Nagaland te ahikena kunuba para bi koi de, Nagaland te ahikena kuribi. Hoile bi paribo de Nagaland te bi, hoile bi etu khan saman khan sob yate pai nishina napabo. Enaka ase, aro yate laga manu khan alag ase, aro Delhi laga manu khan toh alag ase na. Na, Delhi te toh ama khan nishina, etu toh moikhan nishina age khan toh sabi na. Etu toh 20 plus, moi bi etu toh 20 plus hoise. Etia yate sadi khan kiman ase? Naga manu khan bi phota ase, nijor para nijor kamai na khai ase. Kunuba toh office te kam kurina, kunuba toh eni restaurant khan te kam kura khan he ase. Nijor para nijor kamai na, eni nijor ki khabole mon ase, etu khan khai na, etu karne ekjon ekjon tai khan bi enaka modot kuribole mon ase na, sati khan bi toh, tai khan bi moi laga momo store te ahikena, sati, aji toh tui laga momo try kuribo. Moi ekta plate olai di. Oh, moi etia stick rice etu kom jabo toh biscuit toh banai dibo. Saturday, Sunday te moi banai hotai din, aro moi customer khan ke koi thake, Saturday aro Sunday te pabo koina na. Etu karne moi customer khan ke miss nakurina banai dibo koina banai di ase. Life like Sashi's reminds us that where there is a will, there is always a way. From leaving home behind everything that he had in Tuensang, Nagaland, to making a home for himself here in Humayunpur, Delhi. Life has definitely changed so much for him, but his one goal, that is to sustain himself, have made him come so far. This is the story of Sashi, who is not just an hardworking individual, but an inspiring person for all of us. This is a tale of Sashi. Okay. Etu moi la dukan ase. Etu Safdarjung NCC gate la osor te ase. Etu sob manu jani ase, Safdarjung te thaka manu khan na. Etu Angami store aro Seven Sister na. Etu khan sob jani ase. Etu la opposite te ase. Etu osor te ase. I'm finally having his pork momo. It's very famous here. I love the chutney as well. So good. This by far is one of the best momo here in Delhi. Yeah, best. I cannot think of any other. So good.